Abarikugambirira emikoro n'abo abarikugamba ebirungi ahari gavumenti ya NRM aha rediyo omu kyanga kya Tooro bahairwe miriyoni igana okubahweraho omu by'entunguuka. Katsigazi Donanto, omuhwezi wa rdc ahabwa disiturikiti ya Bushenyi niwe araabe naareebuuza oku esente ezi ziraakoresibwa omu kyanga kya Tooro. Habwokuba ninzaarwa hanu Tooro, okwija kuba ninsupervisinga habwa region enu yoona eya Tooro sub region under this program okumakinga sure ngu aba panelists baitu na ba MCs baitu banu okurora ngu nabo batunga entaahya. His Excellency the President akaba natugambira ngu hariho embaganiza hagati y'enkurakurana n'entaasya rundi development and wealth. It is very true ngu amahanga agandi nosanga gakurakuraine kyonka abantu banaku. Kyonka twenda kusiima His Excellency the President ngu hanu omu Uganda nabikora byona bihondera. Buri muntu naaza kuheebwa miriyoni emwe omu muringo gwa looni ezi araije kugaruka akashashura kwenda ngu n'abandi batungyeho. Hanyuma ya Hajji Kirunda Farouk okumutwara ekitekerezo rundi an idea ngu ba Master of Ceremonies na ba Panelist banu bataaha nibakora kyonka nabo tibaine ntaashya kandi program zinu ezindi ezitwine eza government nka PDM, emyoga na sente ezindi processes zaazo zibaire nizibatalonza kurora abantu banu bazitunga. Banyakutunga esente ezi baatendereza mukuru w'eihanga ahabw'okubateekateekaho. So yaleeta initiative enu twenda kumusiima kandi n'ekitebe kyona rundi cabinet yoona eyakukorrana hamu nayo kandi naitwe nitwehayo kandi nitugamba ngu nitwija okurwana bicweka ihembe okurora twaserra akaruuru. Nitwenda kusiima gavumenti ya nrm, Purezidenti Museveni n'omukuru Kirunda Farouk ahabw'okutandikaho puroguraamu ya empowerment eya ba abantu abakugambirira emikoro rundi abatukweta ba MCs na ba radio panelists. Abantu banu babaire balekerwe enyima for some time. Itwe tubaire turi nk'abantu abakuba nitusigara enyima kwonka niiwe okutunga aku orahinduraho eka yaawe. Twena n'obu tuba nitukora, tukora kuhindura aha maka gaitu. Baitu hati habw'omurundi gunu nitumusiima muno habwokuba naitwe tumanyiriirwe kandi nyowe nk'omu ha ba Senior Masters of Ceremony nimpurra kinu kimpaire omuhimbo habwokuba emirundi ekira obwingi mpeeriize ha mikoro ya Purezidenti emirundi erukuhingura nka ikumi baitu nkaba ntakatungaga kusiimwa kwona. Gashakwa Jonan Tusingwire.